Yr adnod fi wedi ddewis, mae'n dod o Effesiaid, pennod 5 ac adnod 8, a dyma beth sy'n yr adnod. Ar un adeg, roeddech chi yn y tywyllwch, ond bellach mae golau'r arglwydd yn disgleirio ynoch wi. Dylech fyw mewn ffordd sy'n dangos eich bod chi yn y golau. Oedden ni'n byw yng Nghaerdydd cyn symud i'r Bala. A pan oedden ni'n byw yng Nghaerdydd, o'n i'n gallu mynd allan yn y nos am dro, ac oedd beth angen fflachlamp oedd golau'r stryd yn hen ddigon i chi weld lle o'ch chi'n mynd. Ond ers symud i'r Bala, ni'n byw mewn rhywle mwy gwledig ac i ffwrdd o ole'r stryd, a fi wir wedi dod i werthfawrogi beth yw tywyllwch go iawn. Mae'n gallu gwneud i fi deimlo'n ofnus, chi methu rhoi un trod o flaen y llall yn hyderus. Mae'n gallu chi wneud chi deimlo'n hollol ar goll, a mae'n gwneud i fi'n ymwybodol hefyd. Fi'n ofnus o beth sy'n achos yn aml yn y tywyllwch mae drygioni'n digwydd. Ac fi'n gwybod ta dyna sut mae'n nghalon ni yn y bôn ohono fi fy hun, bod yn le tywyll iawn, bod fi'n gallu bod yn llawn ofnau, bod fi'n gwybod bod yna drygioni yn nghalon ni. Ond mae yna obeth mawr yn yr adnod yma. Mae'n dweud, ond bellach mae golau'r arglwydd yn disgleirio ynoch chi. A mae hwnna'n newyddion mor dda, achos Dyw ddim yn dweud bod e'n disgleirio'i olau a bod ni angen ffeindio'r golau. Mae'n disgleirio'r golau yna mewn i'n calon ni. A bydde dim gobeith gen i ohono fi fy hun i newid yn halon dywyll i. Mae Dyw yn cymryd y cam ac yn neud yna, yn cyrraedd ato ni gyda'i oleuni fe. Ond mae yna her yma hefyd. Mae'n dweud dylech fyw mewn ffordd sy'n dangos eich bod chi yn y golau. A dyna beth sy'n her i fi i ddangos i bobl eraill rhywbeth o oleuni llachar Dyw yn y mywyd i gyrraedd at pobl arall sydd falle ddim wedi darllen y Beibl, sydd ddim wedi clywed newyddion da'r Efengil, ond bod fi'n byw mewn ffordd sy'n adlewyrchu golau Dyw.